omurubiri okubwatia nigo kurigirarigwa n'ebigori byonsi. Omwanshi omurigereria nigo na gutari goika sensa mo ya Bonchari aiga asena mutarire omurimi okurukunga mukulima rafiki omurimi omusani na kigwera batamingo gotebia nga oburimi nobonda nabo igo oburimi nesiro asokinia uchumi yorogongo ruagusi nabo igo enseonsi ya Kenya asirgura ni gonte chokwa na mukulima rafiki anya kubaga gotwera naseki achorte gukora oburimi bomayekatebuna oburimi buri smart yani oburimi obuya aigani garo citizenship bed chingi kigima chindabu kigima chichorire kitabwati gotononya nacho ndaina seki akora oburimi obugo nande ngikia murete no musake kigima okora oburimi igonta itochi gusanga amonere anya kubaga gototebia nga narariaria agosengi kerikiagerete ere okora oburimi buno boiga igonita ite otobwati gwetera asemetanda ite ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na wana utumira SMS wetera senambe yo era screen ya ugabo ende tuya kubato usanga ase obwamo tobasiko gotobwati asemetanda ite ya website na www.ndizitv.net ndete saranse oike endo nyako gusanga na kumutegera omusai asenga kintambe tabeto utara abalimi kunde ase kukoyito gukora ase egepindi ekiga nigo tokotebya basai betume ase okoeli kabarobo kabanyene wetera ase chinchira chekerero na goitera ase oburimi nasigurero omusai na royo iga ndagete otende guchigari gatugusuka kigima iga ali asogotwera buya asokoro kana buya asogotebinga ayeningo na ndege ngaitore. Okay. Nche nkoro kwa Mackley Bosire nali talia nali kebande nali tamanya kainesa mono asekenyorokiane mukulima rafiki kulima rafiki eliga chetekero na chakiro bolimi nande nararenga na ngere wancho bolimi nche bolimi na somerete lakini eye kera kero na somire na kolire na somerete mangana plumbing na somire na kolire na chire ekenyoro timbu atikende ngokora nkarabono asenkoro sinone credit ambolire tigarende ndore nkinda akore nga sorende igonkonyokoria kabesa ngora asaya igamuna muroche guchakeraga abugo chimotua arenge bosa gochia maega na matoko kaichire ende nkarana matoka aya akorete besa ngora karabono nkinda akore nyore besa ya bwango mbeke bintu binde binkonye karabono getunguo ndachaga ndatemara tune getunguo ese besa le nanyorta litangani nanyorta 500 nkabeke getunguo gochakeraga paka motuari getunguo ekina begete nkeri kare go chimotuari ekere white andege kwame kienge ekenetu ngakebe karende gekama buya ikagokia bantu mbagia nchite lakini enchera kia mete ekia ngusete tu abantu bakigure abantu bakangya ukegora kikanda tere besa nkarenga libone besa ginkori ngokora rende ngakina ndengo chikoba go chimoto ngara yaya tigangya gokora obolimi bwo gosumeko bimeri naoneria abantu ngachakere spinach eyo nasimeke tano atangania ganta kamuna kariga kasimeke spinach eyo ekama buya kera ya mabuya bakangori abantu bake egache karigere ligurende na maisa mabe ekauma yonsipi inero challenge nande yende era sobolemi kera yo mete yonsipi neskuma na begete go chikati ali sama sosale neranja umete muga kalende naro rekonyo kontarera enda kangoba semia ganta nimbwateli wagaiga nda simeke ora simeka somo gondo goli gokonya yuge na lielio na umuranya rocha tete mugondo mogima kasimeka kurweli ntindo chigo se bintu bya nembi bwathe muchando igo bono nabo gwachagete oburimi oboiga andake indi gwachagete bono oburimi oboiga mwaka ki
Aboremi abo mbo chagete omwaka oyo eta omotienyo kianda. Ngono boremi gwachaka bwango igatari matuka kare. Matuko taraenda mange. Buno gwanyo gogoteba ng'a nigo kwaroche ngati gonyore na credit kuruga iga andake osene sabuni. Nyumetere ikiraga bunkagerete ng'a nari gwateire ng'a tokoreti boremi. Wanya na sense ya masomo kurinde ne likwe kwaroche ng'a obona bora okonyo gwetera sekinga kiare nkoro. Kura tebya ngo kuruga abuna kikuwa cha kwa nyako bako kwagendera kuruwa segetunguo ne spinach. Ukabako kwaendera nchera kikendo chipedi chirega nchetane tichipedi 10 chire mugonda. Kura tebya ngo chipedi chigamna mochirote iga na chiruseti kuruwa se example kia a seed bed. Seed bed na begeta ya spinach entangani. Na nyorete nonoko agera rice. Kanyora bono tigambe nka chakabona kero yama tigambe kakaraini akamaka moroche kare gochimotua ne spinach ya kabere ya mire kero nanyebeka korwa bakamagari kingotumia example gia seed bed kero kore isia maraba gocha igoro nkanyore rice kero kuburugera nande rice ekero rice ekero none kero kwa turi konyo konya disturb kero reime kero taite konya ono rende nkara nande yangere gwa attract abantu ba komboling kiyako kero koraiga nke omoe bagoteba ke gwa korire ntwanya okerora gwa korire buya ono nkara be ke abantu bagontogi ngana korire buya nande bona kimbwente gokora mono ende nkamenta nande chi soil bed ya chinkaichori spinach spinach na waya mete buya litangani karaya mabuya nabona onetie kanda tera chibesa kangya gusime ka masosa skuma metere ne chimbogechi ne bitunguo binde na nyankundi na obirochega lakini rende bingete challenge akoranga muchangoyo byangire bono munanta somerete boremi anonkorusio bongaini koru ekero yangire gaiga ndore ngai nda test nande ge gwancha ma ko bigenderari anda ke chinchire chachire chekerero chokora uburimi andi gwatebire ngatokora tibolode burimi nkwendo ore kwakora igintu ko nga research omaite asikire gento okora nonye tubwati bomanyina bakora research skuzi mitandao yachire kwa manyange kemalie kenda kinga ibyo bakike bwanta kwama okwama kwa yana kikolingo choro kwa kalimto buni ekero nchage to bole miobo na bwate no smartphone yo gokora research research mbwango iganda tebe na nyansete ekero na oje na kuna gorete sim na rigere iri muna bole mibo koru ne na ngere kweganda rimoroche gabwe mete yumbegete restaurant igabu ine mete gocha gonsirira marabari nkobeke none chibeshe nime ngakerani abu ndosia kamugundu kanda sembe igoro ibone ro research na korire ngobore mi taras mosmeke bintonsa igoka nanda sembe igoro gaiga naro naboko rosio mugundonde ogotumia emete restaurant imuneri ekero gwachagete kwariganiriro bari ogosimeka egetunguo na bari kwariganigwa buna orarigani elie spinach gosagire kemarikeni kerano chimeribire mugonda nigo bire bingi rira bari ogo simeke bitunguo na bari bwana tariba munerie spinach yakoba sababu ekogere getunguo ekekerege kwama egekoiro muri gochise nande nkoba kere strong ake igonda tebe ngotwara kere health yake igo ne spinach nero kero nkonye bwekania kero nkonye simekane ne getunguo je seed bed chire ngaine erabone sababu ekogera nkonye simeka se epedi mu soil bed obo raisi bwokwa no bo raisi bwokwagira igo yani ko baraisi okurusie egoto na boigo okwa kere kero ko seed bed echigo ko seed bed eliora nyale kwa otali kunya gutacha igoro sa ndali kunya gutacha igoro akie ko eri chao chiri chinyerere na ende bono ko orte ne kurwa na bo kwa side oira ne moino ai side ando ai side ya koru moino
kutatiga nayo nande bono ni planet nande kobeka kamugondo kande nande kurugoro yae bono kinte neine side ye na bonkuwa ya igoro kinte neine na side ya koro na bonkuwa ya kurugoro bono nande na advantage yende akero ndigere timogondo kwa ugaigani wo simeka ebimeli bingi narodre ngobire bimete nyetatu kwanje kana aligere narode gitunguo narode ndania ni ndo chembeli binde bingi emeli mbiro buna chi beetroot emeli mbiro na biro bimete nyetatu emeli binde buna chi carrot anda kwanya kubitema again to na temire ne beetroot ne carrot carrot yara kero na temere dalira beri jamete buya sana na kikiaga kogera ntaete nande kobeke yendera utiga nkobeka lira bari ngao asina begete carrot abekire bone spinach spinach mbuya yakora se na begete carrot beetroot yara njangeta challenge sana okobarende ntabwate manyia soboremi bono gotatuara manyia soboremi nande ne challenge yende na kiako arabono ngo test yegento na mago somera koruororo na somera rende korua na somera nende korua ase mitandao bone beetroot yekero na begete chinsimi chiachete chika ekero ya shuteti chinsimi chikari chikakora chikantiga ri beetroot yokobara chia meta arobu ya sana kotatiga rende na chiete nkalani nga nebwanarate kwanye sime kana mario gogete nario chinsimi chitari goikange ekero ko gosmeke mari bia wanda kengo tumekoro boyo yaya ase bimeli bia na ndindo simeka mboyo koba iga saa na matoka ari ngoro ono buoyo mbororo bonge kotatiga bono nimbwana tempust yake ekemeli keneo buoyo bororo impust yake nkora bekando bwe chingoko obwe dukan nyorete na begeteri mo sana lakini obwe chingoko sana na bunarete go beka no bona barabwe nkogora ai bekera mbuya bigokora no boyo bwe chingoko no boyo buya sana gocha sevemeli kegera ni gobo bwate amadini ali akaniri asekemeli bono nindo chino simete bintu bune suguma karara bintu buna masosa lisosa ni gori manyekana tuna ni gori koranda mono ala karondi geti chimbaga ali we tabana nasana na rali maega no bigeteli nyinge kora tetebi ango nga lisosa linki agara tu gali simeka nande ko maite gori kuagara gori takena gori kuagara no biteli nyinge na gori go chabaka gatia lisosa eli neligia nande ndibwata chibesa na bantu mbanje tamasosa bona kiangeto moyo nkaranga lisosa na nimbwana tako lisimeka abalemi bale gocha bamboli yani aba customers bane rende bale gocha bamboli no bwata lisosa toneli mbata bitimbwati bona bakamboli abange side baka ngata batiga nteme ndisimeke abona lisimeke tera ini yo soro baka kwanda igo elinde rande roro bago lakini ndibwate challenge ngotakarire kuagara gocha ase bintu binde bire bono gabu goika mbeange nanya kori orokereria ase rikorandirira gochi batebero ri litaite omonto ore anga kigima kora bateraga buturagenda somoto mukake gotochukana ase semende ya kabere nachukwanda gotebya igoro yemeli biri ubwate nabo ikonkikeli keganiri ase bimali ebyo igobono asomwa chumuri yanga gatoga tutubwate imeyo moroboro yiga na gotebini gonde ase nsemo ya gesero naga igani gonde no umuremi okakweruka nga mukulima rafiki umuremi omosani nande oro musai kigima okora uburemi wetera soboremi bontaite abasaimanya ko bomo wesemya na kwemanya nga uburemi na bwesiro igoto bwatie gwetera ase mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News abono tumera SMS gwetera sinambe yo erase screen ya ugamu tumusikoba tubwatia gwetera ase website yetu na www.ndizitv.net yatara simu mukakigo ngoira na turi bongo bora unagote no bwate obongo tata na engwete kwanire gente kiyabo igona gotegera ru igunga no igwete umubiri bubi nando gotebyo ogende mugundo abwereze baramanje sana ndimo kondigere ribo enago kunyuri igenga ke yonsi pingo tumye kora mario chibuna na rwete inda ya mama ihonye boyire kindo motera mbaka bono iganchi tindaranga nchirinde nero ndanyare ko bakingo kore bintu wetani gotera
Lakini bono. Tiana arako. Mata anabonga muburo mintu. Kuna vitu zingine naona vitaba konye pi. Aina mukaya. Kuna wakishingo mechimukonya kulikanga ichiko baira. Shwali azilipi. Sasa ni nini mnapata kutoka huko? Taki bano nyamusi buone agaiga. Mama musiba torta kutokonya pi. Tali nataka kutokonya. Na hende ichibu ndi yararerega. Ndiri mosali? Jeje. Ana no ndi kogenda. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota gete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime tambe nigo abasayi bagosemiwa gukora uburemi erindo uburemi bwanyako babwo bakonya gutatigemeremo uburemi na bwemeremo yawe yakira rituko uri erika ibyeko manyene utari kugasano nde bwensi nakiye kogera natari wika asensemo ya gesero asina mutarire umusayi okora uburemi bwokerero utogurga ukulima smart uburemi obuya abwakora isiko kwabo gaiga nigo bono ni toganete gusanga amonere asomoro buri gatubate ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bwana utumira SMS gwitira sina mbeyo era screen ya ugabu tosko tubate ase website yetu www.ndizitv.net asomoro mitoni ndo cinagendete ne miremo kegima na ndebo igobene usukire guciaria ase akora ase ntuge kurunga drip irrigation ngagaiga ni gabe getege ntuge kurunga a passion fruit na nero chichu bagaiga ninta to mulime toranya ko bagote binga ekenki okorete gaiga na nasiki kwaro chokore boiga okoba okwenyara kwane korogoke na rochenga nimbanta mtuare no passion fruits ende muna moroche ningete chiusi achige chiko a passion fruits achige support ende chichiko randerera ocha igoroga iga chibe kerenda matunda bya na maiga ni species etikarete maiga chitarama chibe keke iri passion fruit tarame keke iri nimbegete eskuma abo tu eskuma gaiga ne eskume ya mire eskume ya nyabotu abe korete buya ne tigarete amatuko make ngekona ria bantu nande nyesme ka sanderende ne binto binde nimbata muna enderema ero na bonta etokonya rosalimuna ndo seratifa passion fruits gaiga elinde biame buya bitali gotwara bakongu bonde ndo chirobwete bakachiarale korate ya ne yara na nimbegete okobe ne town yerange no bole miogo one yara rengo sabunde nero na amwanye beke rende ne metemeke lakini ninyebegete yangere kwama na one ronko gori gunde muna gaiga ndo cheno bwate skuma na ndi sume ye nigo ere obegete nere nyinga ke kubwabe kemalike ndi yonse ana kinkira tutebye igoro yeke malike kana ndebo igona boko tutebye korwa ase mune koroseli wa gotagote eskume yenya bisabo mbegete morochere nyinge ono munanye begete kabe nyinge iga nko iruere mono na abantu ko ruere mono na giya ko aranye begete kabe nyinge mono na ndekera ya mbere ire nyinge nkore yande none chiro asuneka na onali abantu bororo elinde en support ntware bintu binde bire planet go chimotu oise koligeri moinari nimbegete omotere gochiari chindani nkora twarande na chirie chire chiabe kirobotu echune chire na oneti ngatigari ngaratiga chimbeke robotu elinde nche gochisimeka na gochimaga alimbegete pasosande mbegete ebimeri bia spinach mbere gochimuinari binge sana none chimboga nchiro tena wana rore mboga nerero isego atara gochimaga ali mboga nero
ne miogo ni simegete miogo nero ntaite ko test lia saya ndoro gosengo korere buya okobe inere ndagera yo mugusiengia akaro ndigereti mugondo kwa gaigani ndo chebi buyugete bira attractive ebuyo sibetike yima okabisunga korate byango egasibu yebi nererie ebuyo ebiegasi yae ne yo gonkonye kere kiangasi kere ekenene ebio ekere ego ebigo nkonya byanya goitera mache byanya ko nyia sayue ekemerire nde kiagoka kia mabuye ase korigeri no ni gani mbegete chichuba chichuba chenje begeta ngene sekemeri byanya goitera mache ngora ebone goruku drip irrigation drip irrigation ya kanya gotonya mache ngora ekemerire nde nkiuma byankonyire sana muna na bismegete kiangasi ngia jitakeigo na kikiangete challenge nkabeke ibuyo ebikwanda kwenda linde binyago itera mache eimeri bi twara okogoka bunandigireti gaiga no begete no begete omegomba ya matoke ukabutura aiga ukabeka inse ase soma ase kigo okorete egento bunekyo emegombe yumbutoranete nkanyebeka mabu ase chilaini chieskuma yunsimegete kwenda igo enkonye segento tokuruka mulching yeye kerongo kora igo egotanga loss of water from the soil nande megombe ye nkorete roboto bwa seliraba yagere kemeri kiama kitabwati muchando nde bwensi apart from kotumia obuoyo bwe chingoko nande megombe ingokonyera korete obuoyo aseliraba nande gutangire ebimeri biri tanchiri totegote banga weeds ngutangire weeds ko ama asobwa ngo kero maito igo tubete iga mbiri kwama inere nchira ya moyo gokora egento gekoro kugoko yani enchira yoko serious weeds kur mugondo aboko beka ko bekorete egento gekoro nga mulching no koreta ebintu bino byoboto bugento bune megomba egento bino bunyansi otube obuomo tali bobese obuomo otube iga inse koenda ige okonya lira balia gachamara amache yakonya lya siria ebimeri bitanche iri kwama asayu eliyo gosalia ekemeri go sokora egento gekoro nga competition bikwamerania konyora obwansu borigo se ebi madini aliara se liroba iko no nara ito gante usanga no mumanyo ito go se omulimi ito bwe tukaya okoroka nga mukulima rafiki omulimi omosani na kieko yarango bateibo tambe abasaye ba minto obolemi na bwobonda ando obolemi na bwesiro iko bono ase omulimi ito bwe tukolya lero nki yani ekarondigirete mugondo kwa ugaiga niganga buno yabongeti arabete ekenege nto kora botambe mirimo yawo ekurigete 24 hours wosenkora ndo like barua kienda egasi yega netagete gasi yo bolimina tagete chinsa chinyinge sana lakini rende nimbwate gasi yende nkora imerie muna mobiro chega na chingeni chimbegeta nchingete nande project yende yo gworo sia matafari ebe sabono nkorusi kurwa somolemi ya sobolemi nkoira nande na kana muntu ndo salia matafari aselira ba nande liaito renda matafari ainaro ange support elinde ngekini nche muno musaya akarengera likia ogo chibosyo gaiga kia meri binde biga byemetinye tatatu ngere kikiga andake noge no rengera te comment meri binde byemetinye tatatu gusota te go advance emeri bikwira matuka mangi bono na rori robu ya bwobolemi ntaete kobeka nimbata keranga liyo kobeka imeri ebinge elinde nkonye baria patali gokora obolemi muno boiga bwane ose korigeri ense yaito ya Bumareba ward abantu abange bairanire gochyo gokora obolemi bwemesi bono nchengise go simeka chingeni ndabakonya mono nande na nchenge kinie okobanche bono ndachi go bera bona asobolemi bwe chingeni ngekine liororo okobarende barabu bachira se obolemi bwe Messi bono toko gendoro twensi na begonya ekobe challenge nene asabalemi abakonyora rende chingeni kerondi gereti giga no korto bolemi obwa oni go bokorto buya kigima ande naro kobege tubutuga ali gwe chikaroti wanekerete ano bwedu kanke ko yoro kwanikero butu
obotuobo ina advice ng'eire ng'a korwa ase nkogora obotukoru ng'a ekero na gorire obotu mbuya mbwanekera ase omogaso bosa asoka akeiga manye kobosimekanse nari bokwama buya bagoteba ng'a okero kwagorire obotu bwanekire bwakwa kamogaso nari bokobwata buya nabo bagoteba igo ayinto chikunyamanya korwa ase abamanyi anda kekora tebia ngo chi challenges chiro chiakobeire chigokonyora gwetera gukora oburimi obuiga nonye kobukorete sekera ngegeke challenges chiro chinchanya kubura kora tebia challenges chira soboremi obuiga bwanene chire nanyorera mono ne chiembura nyinge bono mune spinach gamorote tetageti mbura nyinge obukendu obonge bono ekogo cost mono gosiarera mariogo una bono moroche na beruare takeigo akoba ya mariogo rende ntarasiara na besa nendo tinanyora buya igo rende nkonyokoriginde erinde nyekonye einero challenge bono ase spinach challenge yende ase skuma mune yakero mbura ya ture ya magena egwaka yasaria muna bono na nyetuete eria getuna magena gasarigwa nkara nyoni rende konyekonya tesareka eng'asara igoto tebe challenges mechi chukubwata challenges chinde ne chokonyo choko tanyora besa bwango yogo konyera rende bimeri biribi gosareka kotanyora besa yo kugura mariogo gokonyera rende bimeri mbisareka bwango obo ibi baro mbororo ne challenge obo ibi baro ase kinyore geito bwakeire mboyo nanya kororaro mbasigete bintu biane na nje mbansigete nko basikande nkairta masikani na araga gerete bintu biane mbiri koigwa na sensa ya masoso kerndo chinona amagena eyanda ke ina sara gocha sore wose isosalira na buri kwa manaenda risosaliro ryo ndiakira magena gutatigeriga bono rirorio ndikonga bakongu mono akabekero riang'ere kobeka emiongo nkoritiga tinta etikorikuna ndasaria emiongeri bono nagochiari ndibegete emiongo gochia onsi miongo nero ororo norigereri emiongo nero nkoni ne emiongo nero nkoninde bono ndirikonga bakongu mono ndiakuna magena shida timbwati okoba tindikoria bono kura bwatiraga turagenda somo tumukakia utochkwina tshkwina ochikotetebia nga mbuya kibororo ase okora oburimi buno boiga igo bono ase mwancho muri na right ende kutanga kura sense meiga ne karato igwetenga omurimi tono otonyara kwa batebia ase ebintu bigati ebintu bya okora eriko ne kenge meri bya enkwa mabiri bya ko una koigure bube mbwanya kubororo una koigura taide na bwate challenge yo bokendu anda kene singe yo ebesa kubora buna romo sae ta okonyara kwa rete wetu manonye challenge siro nkonya gukora kila lituko konya kweganira kila lituko igo mwacho muri tu watu wetera sema tando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News ama tumera SMS wetera sena beyo erase screen ya ugabu tosikwe watu wati ase website yetu na www.ndizitv.net tetora nda somo tumakakego ngwere na tuli Akirikindi kora tumanyengo Kevin ndi wachage kubonchire tubiga back ete biya karango inyora yarenge 2020 miaka itatangene nusu bona yaire angi kyagera toka choro bonchire tubiga maite neri toka tanga kasi choko ligwe jigo jichaba chinkonguna sometimes anderende ogo chikoligere likwanyoranga kero obweligete obwate gasi yao na ebye komaida na ki chinze chinkoboka echi nabo chimbuenere den koboka minyoka ngole biasara byane bikego na ande minyoka ngole kende no bwate freedom ye chinza parole anderende kero na ligereria sune kaito kanyoranga ndo bwado bolege wake bwe bintu chiduka che bintu bya mache alinde anderende kokora research yane nkeigo Ranga, this was the best option. Nera ya ngerengia asinje buno mondo kokora egasi ya construction.
ya leo cha kombera rahisi wakora marketing biashara bia. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Mwacho murieno morobiri tugendete buburi nobonda astori ase ensema ya gesera tu amutare omosai kegima okweroka nga mukulima rafiki umuremi omosani kali mukulima smart oino muremi omosani mukulima rafiki nande buna koigona nyako bagotera ngereta koreti kitashite kosi ya buremi kore ndo buremi ni gobore part of yani akorocingana byabo nabe komoe egasi iya moire gacia maene agendete kokora kera lituko eliko agenderia koranga nkonyorari nibo ya kera lituko iko tubwate ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News abana utubwate agwetera ase nchira ye website na www.ndizitv.net ngase tukolera nagenete usangama na into ebimalibire kwa yege nigo bire binge kolende ase mali beyond spin nigo bire inseye mitinye toto ebimalibire bikoma ase mitinye toto byabeire aso muri bitu kora tebi yangu bujya kera ndo kwa ndo bubi ubujya barombororo kora te yangu bujya bwe mali ebi obuya bwe mali ebiga ebire bikwa mere mitinye tato kero smegete binge ebikorete besa bwangu bono muni ndani ero mitinye angebere gabu yabeire munoko beka weekend tangani wiki ya kabere yangero sokanye mbure kere nyinge ase mitinye bere kagerte konyora bia yabeire nyinge saidi nande yabeire health ebonete koniwa bono ebekorete besa bwangu ekero bire buya nande kero osimeke binto biemetinye yemekemeke ebire buya bigo konya kwanyora besa yokurendere binde biri bitari kwama ase mitinye tatu ase bimali biga bana kwa biro tebya obuya bwaye kora tutebya ngo asinale twa tawo charo gite tukaikaba kagaiga kora tebya ngo nindo chinga mugondo kwa inchiro imukiretia marabana ndo kareta magogo gakirani tutebya ngo nkiya kogera okorete igora nene kimonta go ikirania korosiriro bediga bakali mukira igoro litali kwanyoka rira beli koimukira igoro munali ikire ndimokerete igoro gaiga nditagete energy nande nditagete bwetume mono nakongusano rimukere igoro lakini ekero bwate passion eliyo kugani gokore gento nabo gokora chinguru echigoche bone kero nkugani korimukere igoro nkore tande none kora kunyande no gati na kunya gati nareta none ubuchafu rende bwa matoke nabeka gati gaiga na iraneli bono ebu intebi nkobe kabiri rende bigo chigo leto botobu ebiko leta nanda maraba igora ya eriko leta maraba igoro acha igoro mono rende ribiko nyoko kogunda bire to boyo neri rabana rori ngotikara rire gari okoba konyoria ngeira komera ria bamo yote bigo korare makwareta obotobu kwa beka gatigati nando koiraneli ande koiraneli amaraba ne chibuti na chira chingo chirendande koruga mpaka gari na bakonyora chibuti ngosimekera bintu biane echire isato chibuti echisato chiko ngalao
Rinde ingotenaga ngae chiraini nkobekaga ne chiraini nkobeka korumoinari chingotenena yani chikongo obu na muntu mbere tutakiri gutara igura na muntu tatakairi gutara igura koba gugutara kwiranirira banse richiko kongi bono rira beri none gento no simeka ngeli kwa mabuya bono mbiya korosia chiped bono ase no ndete gotosemia igoro yoburimi obuiga kora tetebia ngonga ahebuno musai ngetambukiro kikwa ireli kwene kyabuna kogendereria uburimi obwao kera ne gento tosomerete oburimi obuiga bwankonyire sana nanyorete challenge nene ase go save chibesa go save chibesa njansinyete mono akoba nkonyora ebesa kurwa ase oburimi obo nanyora nanyetumire ase ndagera rende nasa amafasi n'ebinto binde nkara konyara go save chibesa echi ne project yende nkoigore ya kabere project ya kabere bono muna nkonyora ebesa kuruga iga ngwaka n'omonto onyara kondoserire nda matafari roche ntubwaterira bari ogwakwa matafari likororire limwamurire koro clay soil gwakanda matafari narorenda nyagonsuki naro nkonya oninde rinde nyakoronyora ebesa none yo kwagacha ochimotuchi nyomba chigo chikoba chirent house asa yakoba moroche ngamparare nabwanete a develop a market yega nabo ikankiora tebi igoro yoburimi obwao tekorengana buna nkwanya rito bagotebia nga ebimarimbire by'ukambire ko babuya esinge ncho nenchira na liritanga niyo konya kolema ana liyo konya gosoma kera litwe bagotebeza learning process bune getungu bune kiga bana kiangire okori Kenya ngundi nki kware nki geri kwa bekire in place meka kati kwa bekire liko chikoranga ngo chero gotema eketungu egechikwama gose ochigo getiga go gesimeka osmeke kemerikende kingaunjora egetungu eke muna kiangeire abokongu bwo gotama buya asa bedia yu na simekire nande chinchugu gati akoba nanyorata chinchugu chiro chinara testing kanyoranga nkwa machire buya kero na temete nganyara nkwa machire buya ngarabe kanande getungu ororo gochenchirende nutrients kochiase liraba kabeke getungu nyankundi kero kikiangire koba akoba liraberi elire bwato mochango monge bono ntaete ko chenje getungu ekinkeire nago chimaegari ntige bono enchuguga ne getungu onkera bono kerie kerabu kerige karimotu nkagete kero kinkoba kere okoba kero na gesimigete gaigari tangani ekiamete sana bono kingo chikoirani ororo elinde mpage nko getumia kosimeka ngo tumia liraberi go gesimeka kwanya gotema gosimeka getungu kerie kerabu gwatebire nkero keribu na keri lakini kire kibalire kwanya gotema gosimeka ekegera bali na kindo moroche mbege tabu na gesimekire kwama gika kiagunda igabono koranga liraberi ndira igwana na kero kintaete go gechencheri nkeira selira bali ngao ndore na rogo sembu yage kwama ginkonyo gokora research ndore ngai getungu ekekirabe okoba kingotiga iga ntari gokora no research rende manyo manyirende gochime mono ngaki getungu eke kira chikoba buya nande ngai kira kore buya igobono nda chiko ko give up rende ntige tinkora no bole myobo bono no go mental research mono ndore ngai ebinto biane bira fit byo bole mibuya ase bunandigeretiga nindo cheno beka begete ndora gusene etimaizo sena makara gusene libu kare kurusiriko ene libu ngyoga yako gero kubeka libu eri engo bekere getunguo limente oxygen go chiase getunguo na liye koyana kiame buya ne yo na etu advice korwa ase abangi na barende muna bagonyo gosimeka na barabu ebintu mbabwato bomanyi mono muna bangeto bomanyi boko beke libu na rori lyankonyire ngoita bire saa zingine ebichuni biribira aseliraba na makonde ngokeani bire bono na rori ndibwate obuya bwae libu yali kondi bwato obuya bwae ekero ndigeretiga gosekera ngo to guchikonya kwa to gande to no borobiriga asemia kere busio nkiolengera tu chokore liko ne kyango bulime bwa ngo mente kana bulimo ate gaiga sobegete nake
Alamu matuka kunya gusuka konya roli ideas na gutakubeka ekerengo ekenga ke gusigie kemerigete. Ndio rengera tukuchwa kwa. Ndengera tirende nsevu chivesa. Nyara ko ba kinko kombo emegondo. Ntwarerende megonda menana yerenda asimeke none bituma. Ne chingeni na jiro chitindiko chitiga magega. Elinde ngigora akiri mono akabando chibono boremi keronko borigereri Kenya ngima neba nense ya Africa yonsipi abantu bakoreto boremi bachirare kobwa nono korikwe gasi ye government go boremi nakyo ko batama ko batengo boremi no bonda kera kera kurire nonye ne Kenya gaiga nonye bari banene bari tumaitinga nabo banene wetera sebiro go babu ate no muraibu ense na boremi akorete example kiye na rusati asare ekerona igwete nga era no boremi bwe chingoko achakirte buonire chingoko mbako ikeira asa ikeire kobe president bona inche na roche nga kalira simantu ge chingoko na bongo korana incho boremi bwe chingeni awao na inche ngika asa ikeire igona bogo chaka na ikendi yonsika gichakero boremi na yo again na yo again dara kira bona igana bakoro si million asiri tukugwetera singoko cyane ngo bono ondeta yokanire guchaka boremi ondeta yotange to muntu tewe it doesn't matter so gutaka aso gukorera nere kumata ngo bono ase oboremi obuyo kurate byango nga mkiura tebi abali gerege bakurigere tukorosiko gari anene mono abasaye bali bataranyore mirimo asaba sae ngoba kuonera ngarero iga kerio bwate kirange na kiragokonye muna ntu abasae bagusi anene sana boremi na borache botokonye okoba chigasi government chiakeire bali baroro nto kwanda kubabuta tosoya se chigasi echo tigatwe karakari rende tokonyora twanyora mabaga uchi ase government ande toirani chibesa gocha so boremi tokonye na bali bata babwene takokonyaka na barabu barusi example asetore twekini entumuna bagusi nande oriora tware support yo konga muroche ibuyumbegete gawe bigo ngiterera mache tugochi ase chingeni ibon nero na roche ngare cheapest method yoko umurira chingeni ekere kiangasi kere bono igo nimbwana takonyora none support yokonyore tangia mache negesima kirange gaiga narinda korobore miobo gende atambe saidi nanche manyakana muno moremi nkonya abande bare bwente kokonyeka oroche obore miobo igambo butagete chinguru chinyinge bono nkwenge rungochi boko bobonene bono igo nimbwante ndike nanda abasae kerabia neneire na bara bakonyeka ake na ase serikali ye county ntubwate sector ya agriculture nane sector ya agriculture ne bwate extension service management gali balibo wento gutafti binero ko semia bantu ana kwanya konyoro muntu rano ya mwaure ka kya ko semia bantu ko rubu jwawo na ndo nya kwanya konyoro kusengwanya konyoro kitura ga ni serikali yakore eba konye abasa korwa ase serikali nanya konyora muntu urankonye nerinda agente benga mbono nangeire kumanyekana muno muremi omosae konyoro bakonyi korwa ase serikali muna ntwe vijana ntokanyetie abakonyi muna twangeire koimuka igana ndu twamanyire ng'oboremi nabwo omusingi omuya bw'omosae aso gwekonya batokonye neba ne chiloniech na batokonyora twegendereiri twasukira twagete erinde tokonye nse yaito ya Kenya engana yoyo mwali ogochiase omurire wita seni kyandizi TV ko tochokora umurubiro yega andi nabo kubate yase barakonyore bagante okonyora nchino muremi mosae ngotoka bumareba ward Bonchari constituency Gesero market ne market yerange na sobore miyoboiga ningani obokonyi na orio ranche mokorero bore miyoboiga gochia se megondo eri babwate batari konyara nero na bakondigia enamba yane yesimi 0708880555 nese mutandao Facebook ngoro kwa Mackley Bosire TikTok
arongo tokande nkoro kwa Mr. Rafiki bono nindo musani okero muntu kindo musani okero muntu gakini mbona nkonywe nyora bakonyi elinde nsukie county yito ya Kisia sobole mina nche manyakane muno moremia monene ogusi mbia mono sana oyo minto asogota gose oyo minto mukulima Rafiki asogoto anchira gochabaka kwa inoga gose kwa ugaiga asonya ko batwa gosoma na gwesemia mange gotira sobole mioboiga bole obole mibore smart matoko bore ore smart asenye nchira no eboko dembore smart gakina na wo wancha ekina kiako garango gotainga ya mono sana na ningaita sabali mibaitu go sabali geri baitu mwanyara mokomora ondo raga niko mokonya no nyine chipipe cia macha kore no irrigation na bako igo na kiako totenga konya mosae nerura konye mambi enseito go sekenya yito go se county yito nyako bage go skabo simbia mono sana ko ndara chokora kongo chokoro morobali no chiko nto chiko tigara ora toro kimuna tukule mana nchora ngaka ko ubole bugonde ubokombega ndahaka kaiga keigo na chego konya nguskili tukuli alero igo no omwancho muri na raito nyako to semia na go sego semanya asset kuli alero kuna konya ko bakora omulimi Rafiki mukulima Rafiki onyako bagasemia mange buna mosae nyako bagatebi aliaga niri aso okosimeka emeli bia na ko gore emeli bire kwaye kaigambia tanite bimeli kianda ochiguru ana bimeli asmegete mogondo kwaye kaiga na ndia wasama tukwa ali bosi na bwata maroyo gochikwanderia obulimi oboiga igo bono ndora mosire na bakumosire igo tubwati asemetano yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na mwa tumira SMS with rase nambe yo era sesemi ya gabu kuba sekwe bago tubwati ase website yetu na www.ndizitv.net wekinga kiendeli tuko nechinsabu nechalero bye bye.